casa da sola co quela là. Diga, ma ciò, senti, vien qua. Diga, sior sensa creansa! Chi xe stà a robare uva? Sior paron, vuto a uva? Mi so el paron, mi so l'ortolan. E mi so quelo che la beve. E fin che no riva i paroni novi de l'orto, so paron mia. Chi xe stà a robare uva? Nesuni, i xe vegnui in serca de vu pa i radici. Chi? A siora Catina, a dixe che i ghe dè sempre. De mi pa i radici a siora Catina? No ghe i go mai dai. Tanto se sa che i ghe i vendi. A faso quel che me comoda, eh. Lo digo, tasi, pronta? E xe a maniera de parlar, quea. Ciò, i gavarà scarsà su 20 chili de roba, i gavarà scarsà su sti maledeti. Do foie che ghe ga tolto, do foie! Pora zente, pa so nevodo che ghe piaxe cusì tanto! Ah, ma sì, vien qua ancora, mi tiro na stopa! Dai, ma te fa segnare! Cosa gheto paura? Ma dai, che fa? Gheto paura che te fasa mal? No, go paura che sbaliando te ciapi! Mi sbaliando? Dai! Uno che se mete paura che xe l'ingrediente principale del nettare chiamato vita. Se pol saver, manco. Intanto savì che a roba dovì lasarla tuta quanta là, dove che a xe. E par chi? Come par chi? Pal novo paron, no? Al novo paron? Ma i sa mi, so mi el novo paron, sa de qua che navi. A faso un buso par tera, so roto. Un pico rento co a testa, co e gambe par aria. Come na rava. Vedremo cosa che gavarà da dire el paron de a roba che xe sui granari, so roto, che go impiantà mi, che go rancurà mi. Go fato el stupido tanti ani, che so stufo, a tita. Ghe rason.